Много е вълнуващо за мен да съм за първи път в Комотини. Είναι τιμή που είναι και χαίρομαι που είναι πρώτη φορά στην Κομοτηνή. Изключително съм благодарна на Димитриос за поканата. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Ζεντρίδη για την πρόσκληση. Тук съм само от броени минути и силно впечатление ми прави, че всички са много сърдечни с мен и това е един много топъл прием, който предразполага човек да се чувства прекрасно. Είμαι λίγα λεπτά εδώ πέρα, στην Κομοτηνή, και μου κάνει εντύπωση το κλίμα, το όλο κλίμα μεταξύ των ανθρώπων και το πώς σε κάνουν να αισθάνεσαι ωραία και θερμά. Виждам, че програмата на фестивала е много богата. Βλέπω ότι το πρόγραμμα του φεστιβάλ είναι πολύ πλούσιο. Има няколко концерта, има китарен ансамбъл, има майсторски класове, също така лекции. Έχει σεμινάρια κιθάρας, έχει τις συναυλίες, τα ρεσιτάλ. Което създава впечатлението за един много професионален фестивал, една много добра работа на организаторите. Είναι πολύ καλή δουλειά, φαίνεται να είναι πολύ καλή δουλειά των διοργανωτών. Самата аз ще представя една програма с произведения предимно от български композитори. Εγώ θα σας παρουσιάσω μια δουλειά από βούλγαρους συνθέτες.